Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Sabado. Petsa 8 kan bulan na Mayo 2021. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran man ni Kuya Nalds dyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini sa tuya pong pagiriba dyan po sa 2D Congressional Office. Sa panginginot po kan samuyang Chief Operations Officer Sir Justin J. Bolaños with Kuya King Rinaldo, the weatherman. Yaman po dyan si Kuya Mundaen, si Pading Tuts Disolo, Sir Willie Splana, Sir Ian Buena, condolence Palantabi. Our prayers goes to the family. Jos Barcelon, Carla Briones, asinman si Jean Rose Andes. Ang samuya pong mga muses, si Ate Hazel saka si Ate Erika at the same time, sinda po nasa admin. Kami ka boss, nangungumusta si nagdalaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Ang samuya man po pagdatao ni na Diyos mabalos sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na ang satuya po mga healthcare workers na padagos po na nagtatao sa tuya ni na seguridad kontra COVID-19. Palibat ko pala ni speaking of COVID-19, nabakunahan na po ang sa indong lingkod kan sa iya pong enot na dose with Sinovac kan nakaaging Miyerkules. Wala man akong namatian ngayang kung anong man na reaksyon, except duman sa garo gusto ko magparakaon in Chinese food. Ano, Angel? Dahil Chinese made sa bakuna, ang sa kuyang pagmati, garo gusto ko magkaon nin matsang, maghigop nin hututay soup, lalong-lalo na yung staff talong.
An sa tuya man giraray po na pakiulay sa lambang saro na padaagos man giraray na magsunod. Isag buhay niya to, gibuhon niya to ang minimum health requirements. Iyo po ang paggamit nin face mask, siring man nin face shields, ang paghugas nin kamot, sa paaginin tubig asin sabon. Kunday po kamo nin daradarang tubig asin sabon, maski po ining pinag-apod niya itong mga hand sanitizers o alcohol. Siring man ang pagmantinir kan 1 metro hasta 2 metros na physical distance. Maray na hapon sa kabos ng parantabay niya to sa bilog na Bicolandia, digdi po sa probinsya ng Albay, partikularmente sa ikaduang distrito, kan sa tuya pong namumuta na probinsya. Yung mga naka-online po sa pagikan na Facebook, DCGB News Online, maray na hapon sa Indogabos. Pakishare na lang po. Tanganing dakol po kitang mga kababayan na mapaabutan ng informasyon kung ano na po ang nangyayari di sa tuyang palibot. Happy birthday pala kay Rexy Daen. Dyan tabi sa barangay Kawit, Manito, Albay. More blessings to come. And ingat lagi. Maray na po man po sa kabos ng mga residentes po kan nasabit ng barangay Kawit. At sa kuya pong lugar na namundagan. Ano nga yung pag-urlay-ulayan niya to ngunya na pagkahapon? Ano primong bisin kan gusto mong pag-urlayan niya to? Congratulations pala kay to the Albay Congressman Joey Sarte Salceda sa iya pong sa pagtao sa iya ni Special Award for being the pillar, harigi, and father of free education for all. Bilang ama databi kay niong free education para sa gabos. Nasambit pong special award itinao po kay Congressman Salceda personally by Chairman Pupuy de Vera, siring man ni Commissioner Aldrin Darilag, Unifast Executive Director Attorney Ryan Esteves, asin man ni CHED Regional Director Freddy Bernal, kaso hapon ini po ginibo, dyan sa sarupong lugar sa Daragalbay. Magigirumduman niya to na si Congressman Salceda, iyo po ang principal na author kan Acta Republica numerado 10931, otherwise known as the Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Saro pong batas na kung saan ini po ang nagsimento, nagpromotera si nagsimento kan universal access o pangkadaklan na access sa sarong di kalidad na tertiary education sa paagi po ni pagtaon ni libreng tuition fees, asin man iba pang mga school fees sa mga state universities and colleges or SUCs, mga local universities and colleges, asin man mga state-run technical vocational institutions.
Uli po kan batas na iniyo, nagkaigwa po ni Tertiary Education Subsidy and Student Loan Program. Nangunyan po, establisado na. Siring man ining UniFast o Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education, mas pinakusog pa po sa irarom kan batas na ini po. Siring man natawan po ni siguradong funding support para po sa nasambit ng mga programa pang-edukasyon. Talibat, congratulations po kay Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda for this special award. Maray na hapon kay Kagawad Dalde dyan po sa Buyo. Siring man kay Kagawad Dalde, Salde Abion Dalde dyan po sa Kawit. Padinglito, maray na hapon tabi sa imo. Dyan sa Malang to, maray na hapon kay Manaypas. Fiesta pala ngunyan dyan sa sitio na Sipit, no? Dyan sa barangay Nagotkot. Happy fiesta po sa mga taga na Sipit. Igwa na kitang 20 minutos, makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Igwa po akong naagihan niya nasaro pong sentimiento. Sabihin ta ng sentimiento nin sarong tao na medyo nababaldi na po siya sa iba niya itong mga kahimanwa. Ninhuli po sa daay pag-sunod o ining willful disobedience. Pinagtuyo na daay magsunod, digdi po sa minimum health requirements. Basaon ko po iniong sa iya pong surat. Pero ang surat na iniyo, ang linggo ay pong ginamit niya. Garo taga dyan po ini sa 3rd District. Sa law po kan surat na iniyo, ipinahayag niya po ang sa iyang pagkadisganar sa mga pag-iriba niya to dahil nga ni sa kumbaga dai seryoso na pag-utob kan mga dapat sundon tanganing makaiwas kita digdi sa COVID pandemic. So basaon ko po ini ta siguro masabutan manindo ini dahil miraya garo ini, miraya. Sabi digdi, nagwanang bisto sa banwa sa ultimong biktima ni kading COVID pandemic. Siguro naman, may sink ina sa mga alimantak o sa mga payo ni kan ibang mga feeling immortal na kan virus, delikado talaga. Siguro naman, kading mga siging baraw-basaw na naikuyog pang grupo, may luway-luway na muna ni kan sa king pangangampanya nganing di na makapandamay pa sa iba, bata kayon close contact ito sa patient number. Di pa naaloy ta nag-aatinder sa usad na okasyon maski di man imbitado. Siguro naman, kading mga balag-balag na sa mga beach, sa mga irinuman, na kantaragayan, pinalibot kan baso. May tunong na muna sa baloy, nganing di magsunod na biktima. Nagkaparagal na kan mga medical frontliners na to, kamumonitor sa mga agi-agi ninyo, na kapag kamo na trace na, kayon close contact, mga inuragan pa so'y bata, na quarantine.
Lampas na kitang usad na taon sa pesteng pandemic na kadi. Di na kaya ni kan gobyerno kan lockdown. Tauda naman pondo para sa ayuda. Mag-iresip na raw kamunikan mga dapat ninyong gibon para ligtas kamo ngamin sa COVID bukong laka mga kampante ninyo. Bagsak kan ekonomiya ni kan bilog na nasyon. Di na nato paaboton na magparyo sa India na sa mga open spaces na sana pinaisulo kan mga bangkay. Magtinir sa baloy, lumuwas na kun kay puwan. Mag-face mask pag nasa luwas, pundo na muna ni kan mga jamming na kan. Subli sana sa Diyos kan sa tong mga buhay. At amano na to kan sa tong mga sadiri, physically and spiritually, bilang pasasalamat sa nagpasubli sa to, ni kading sa tong mga pagkabuhay. Be safe, stay alive. Ano man ito nyo? Tama itong nagsurat o bako? So, ito pong surat na ito, paano nin sentimiento. Nagtutuyaw siya at the same time nakikimahirap. Natabi man kuno, bawas-bawasan na nga anay atong mga gatul-gatul sa pagpararuluan, pagparatiripon, na bukon man esensyal. Bukon na mo, maray na pong pala sa mga parantabay niya to ni Kan. Dyan po sa Tuburan, Ligaw, Albay. Siring man dyan po sa Paulog. Payan dito sa Hubilyar. Parangop sa Pulanggi. Payan naman siton, Iringkunada area. Maray na apon sa inyong amin. O, tama ba kayo niyong sentimentong pigluas kayo niyo na nagsurat? Na simple man sa nukuno ang dapat niya itong gibuhon, sundon sa naso mga pinapasunod sa tuyang mga otoridad. May igwa pa nga ni siya diding patanid na dahito na daatabi pagpaabuton na makapareho kita duman sa India na kung saan nag-collapse na po ang health system duman. Kulang na po ang oxygen, kulang na ang ventilators. Mailing niya ito baga dyan sa telebisyon na kung saan na sana po nakalatag ang mga pasyente kang COVID. May nailingan niya ko duman na Kuya Nalds sa sarong footage. Inatake na siya, garo na didipisilan na maghangos, garo na sumbi. Nakaigda bagay siya duman sa katre, garo itinaas niya sa iyang tulak, pero ang sa iya pong bitis tapos ang sa iyang abaga, nakaduot duman sa igdaan niya. So kung nakatindo, garo baga nagburad. Kuan nang gad sinyalis nang gad na kinakapos na nin paros, nin oxygen. Sigo nga niya kung nailing garo na nagkakarate. Dahil nga ni sa kakulangan na nin oxygen sa saya pong lawas. So ang pakiurong po kayo nagsurat na iniho, dahil ito na databi pagpaabuton sa arog ka iyan na sitwasyon. So po na niya ito sa satuyang sadiri, ang pagdisiplina sa satuyang sadiri na sundon. Ini po ang pinakasimple man sa na po na pinapagibo sa tuya, ini po na paggamit kan mask, paghugas kang kamot, siring man ang pagmantinir kang distansya, dumampos sa tuyang mga pagiriba. And iwasan nang una. Iwasan nang una ang pagparatiripon. Matawad-taod basaon taman po ang amended order ni Manito Mayor Joshua Marie Daep manungod po sa mga piyestahan.
May amended order siya na pagurlay-ulayan niya to pagkatapos lang ka nagkapirang inipong sa tuyang hanap buhay. Oras, igwa na kita ni na 30 minutos, makalis na po ang alas 4. Mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. New Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilihin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nestagrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maari bang usog-usog ng konti, hati-hati dahil masyadong masikip ang upuan. At kung iyong kausapin, ako na may hindi maselan at payag matabihan. Umusog ng konti. Maari bang Bueno, balik na kita dili po sa satuyang programa madadaan sa usap tudi sa GB. ring pag-awayan sakali mang may Sabado po ngunyan, Pecha 8. sabihin lang at kung makatulid Maray na hapon palaan kay Malo Atento Datin Claro. Dyan po sa Las Piñas City. hindi naman buong Likewise, maray na hapon kay Jovi Riveta Rizonto. kapiraso maari Siring man kay Emerald Bias Bas. ang katuwiran Taga dyan katabi Emerald sa Balatan. kailangan lang Taga iyan ka sa Balatan, Camarines Sur. kay raming suliranin araw-araw dumarating dahil di kayang lutasin hindi na rin pinapansin subalit kung tutusin ang kadalasang dahilan kaibigan ayaw nilang umusog ng kahit konti hindi naman buong buo ang hinihiling ko sa iyo ngunit kahit kapiraso maano'y Okay, kung kita nin 38 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. lipunan ngunit ang kailangan lang tayo'y huwag magtulakan kay raming suliranin oras-oras na marating dahil di kayang lutasin hindi na rin pinapansin subalit kung tutusin Nag-file na po si Congressman Joey Sarti Salceda nin sarupong legislative measure na kung saan nakapalaog po digdian sa iya pong kahagadan na mas lalong padakulaon po daa ang mga benepisyo na makukuha kan mga soldado, siring man kan mga miyembros kan pulisiya na binawian in buhay o nalugadan in line of duty. Ini po sa irarom kan sa iyang measure,
Ini pong House Bill 9271. Ini pong proposed fiscal framework for the military and uniformed personnel that will help the government give bigger benefits to military and police personnel. So kanakaaging Abril 29, 2021, ini po pinagsumiter na po pinag-file po ni Congressman Salceda. Ini pong lakdang para sa mas mahiwas asin marahay po mga benepisyo para sa mga military and uniform personnel bilang pag-recognize o pag-midbid kan sa inda pong kahandaan na magsakripisyo, lalong-lalo na yung pinag-aapod niya tong ultimate sacrifice para po sa satuya pong nasyon. Kaya kung minsan baga na namumundo kita, no? Pag nakakanotisya kita na igwanin mga uniform personnel na mas pinili patabi na gumibunin na labag sa batas. Na kung sain, kung baga, ngunyan baga tabi ang gobyerno, paano po nin mga benepisyo na pinagkatao sa inda. Kasud ba nga ni gayod baga Kuya Nal, siguro naman diyang kinangyari sa Partikan Banyag, ano? Nasa miyembro po kang PNP ang binawian in buhay. Unnecessary loss of life. Dahil lang po duman sa iyang, anong kay ni? Sa iyang aksyon na kung sain taliwas po sa batas. So, ini po sarong dakula po na interbensyon kan sa tuya pong gobyerno sa paagi po kan lakdang na ini ni Congressman Salceda na matawan po ng recognition ang sakripisyo kan sa tuya pong mga pulis, siring man kan mga military personnel. Ang puso ko'y naghahanap, naisip ba alam ang pagsintay sa'yo lamang. 40 minutos makalis na po ang alas 4. Ang buhay ko'y para sa'yo, halika't makikita mo ang bihis ng aking mundo. Nais kong malaman mo, sa isip ko'y nakatanim iyong pansin at paningin. Sa mga taga dyan po sa munisipyo kanma nito, uni po ang amended public advisory na inaprubaran po ni Mayor Joshua Marie Daep. No? Manungod po ini sa mga pagsilibrar kan mga fiesta dyan po sa mga barangay, siring man mga sityos sa munisipyo kan Manito Albay, ngunyan pong taon. Kan nakaagi pong aldaw, nagluwas naman po ini si Mayor Jem ni nainot pong public advisory. Kaya lang po may mga gray areas duman, kaya pinagmaawot na magluwas nin amended public advisory sa kondukta po kan pagsilibrar kan mga fiesta, barangay fiesta, siring man mga sitio fiestas. Siguro sa ibang mga munisipyo, arog man kainian sa indang mga guidelines o mga dapat susundon. Tampig halian man sa nakaini o iyo po ang mga resolusyones ka national ito so IATF, Interagency Task Force kontra di po sa COVID as in other emerging diseases. So digdi po sa amended advisory number 1, pwede ang religious activity pero dapat 50% sana kan kapasidad kang kapilya o simbahan ang uukuparon duman sa laog kan simbahan. Asin kaipuhan man giraray magsunod sa minimum health protocols, arog kan paggamit nin face mask, face shields, asin social distancing na sarong metro. May naghapot kay Kagawad Jun Sulinap. Maray na pong tabi sa imo konsyal, Jun Sulinap. Gayak ng gubo ay kalikasan. Paano da so another 50%? Saan na databi ito?
Ta kung 50% sana, ang tutugutan duman sa law kan simbahan, so another 50% sa ina dayto o maposisyon. Lumang sa aking puso'y nakalarawan at sa pagtulog Ang pinag-iristoryan po digdio, yung capacity, halimbawa, kung ang capacity kan chapel sa barangay is 300, 50% kaayan is 150. 150 sa natabi, an pwede duman sa laog. Anong iya sa luwas? Pwede man? Pwede man po. Kaya lang, mamantinir siya nin physical distancing, asin masunod siya digdi sa pagsuulot nin mga face shields, asin man face mask. No? Malinaw po baga? 50% kang kapasidad. May mga kapilya na anlao gayod, mga 50 sana, di 25 sana. So 25, pwede sinda duman sa luwas, alagad masunod man giraray sinda sa minimum health protocols. sa aking kubo tuwing takip silim. Lumang gitaray aking kapiling, mga awiting di Ikadua po, may mandato ang barangay officials asin pulisya na tawan kipinalidad o multa ang madakop na daing sulog na face mask. Kastilyo ngunit paraiso kahit Sa mga barangay official, siring man ang PNP personnel, igwa po ni na otoridad na dakupon asin tawanin pinalidad o multa, ito po mga daing nakasulog nin face mask o sala ang pagsulot kan face mask. laging nangungutya ang kapalaran. May mga sandaling mistulang langit, ngunit pagkising pala'y panaginip. Kaya kailangan sa gabitan. Number 3, may liquor ban sa mga barangays asin mga sityo kan manito sa aldaw nin kapiestahan. Man, sa aking puso'y nakalarawan at sa pagtulog ay mayroong May nagapot po digdio kung sa bisperas da kung pwede na mag-irinom. ang Day po pwede. pangkaraniwan. Taan bisperas tabi o an fiesta or eve of fiesta, parte iyan kan fiesta. Ang bahay-bahayan, ang aking kubo'y isang tahanan. Kubong kailan may di Number 4. Kuan dyan sa mga nito, yuga tabi nin curfew hours from 9 p.m. to 4 p.m. 4 a.m. Dyan po sa mga piyestahan, sa bisperas po kan piyesta, may curfew alas 9 nin pagkabanggi mapoon, matapos po alas 4 nin aga. Bisperas po yan, or eve of fiesta. Number 5. Pinagbabawal maliban sa religious activity ang mga aktibidades arog kan pabayle, pagkakaigwanin video 5, asin iba pang aktibidad na mainganyar kipagtiripon-tipon. Bata pag-arog ka niyo, Kuya Nalsan Tugtugade. Garo maliksi yun baga so karabitan dyan sa Baraylian. Ay, na-miss niya to ini 2 taon na. Sa tugtog nang una kita magkasya. Tasabi po digdio sa ikalimang punto, kay niong amended public advisory na pinag-aprobaran po ni Mayor Joshua Daep. Maliban databi sa mga religious activity, bawal ang gabos na mga aktibidad arog kan pabayle. Ini po ang pag-video 5, bawal man po ini. May nagapot naman kay Kagawad Jun Sulinap. Kung sulo ka sa nada, kung bawal yan. Oni po ang kulatilya. Asin, iba pang aktibidad na mainganyar kipagtiripon-tipon.
pinunan muna yan magkurarat ka dyan sa sayo mong video 5. Nakaka-attract na po yan nin ibang tao na magpasiring dyan, tanganing makarumus man lamang kan mikropono. So, gabos pong aktibidad na pwede mag-atrair nin pagtiripon-tipon o pikapod niya tong crowd gathering, bawal po. Number 6, bawal po mag-akomodar kibisita na hali sa ibang barangay. O, dyan po sa barangay Hulugan, nagpiesta dyan kan Mayo 6 hasta 7. Sinara po sa tinampo from Pawa. Sinara sa tinampo dyan. Kaya gabos po na mapasiring duman sa Balabagon, pasiring sa Kabit na minaagi dyan sa Hulugan, pasiring sa Nagot ko tasin Sursugon, dumampo sa Pawa Iraya pinaagi. Now may nag-ara po tabi digdi. Paano da tabi sa mga yao na duman sa Metro Manila, nag-i-restar, pero taga dyan sa barangay naan. So, ani implementar po dyan? Ang susunod dun dyan, ito pong advisory kan probinsya ni Governor Bitsara. Sinda po, hali sa ibang region, malaog digdi sa Bicol region, required po sinda nin negative RP, yung swab test, RP, PCR. Yan. So, negative, Negative. So, kaipuan po, tapos may acceptance dyan sa barangay na dudumanan ninda. Nya so digdi ngayon sa Ligas pinag-restar. Siyempre. Pwede sinda mag-uruli. Tataga dyan sinda sa barangay naan. Paano mo patahimikin ang isang munsong iyakin? Pampito, ang barangay officials in coordination with PNP ay makaagki mga check or control points sa mga boundaries sa indang barangay para masiguro ang pagpautob kan amended public advisory. Araw kapig sabi ko subago dyan sa barangay Pawa, duman man sa may boundary kang barangay Balabagon. Tangani po masiguro na ini pong amended public advisory nasa sabutan asin na implementar. So yan po ang pinag-aapod niya to bagang epekto kay niong pandemic. Maski sa mga normal na cultural activities niya to, religious activities, apektado. Nagkakaigwa kita nin mga adjustments, no? An mayurman sa napo tabi na katuyuan kayan, iyo po na makontrol o mapababa ang kaso nin COVID-19 dyan po sa satuyang munisipyo. Takan man nakaging aldaw po, halos suminabay kita sa manlain-lain na lugar sa Pilipinas na suminirit po. Suminirit ang bilang kan kaso kan COVID dyan sa munisipyo niya to. Kaya medyo pasensya niya to, tios-tios na nindikit kung day niya to na experiencean ngunyan o kung nalilimitaran po ang sa tuyang pag-enjoy durante po kan mga selebrasyon in fiesta. Ang sa tuya pong pirming isipon na bakulang kita, ang apektado ka yan kung kita po magsinutil. Bakulang sa diri niya to. Ang mas makatakot nga ni kayan kung dahil po sa satuyang sabi nga ni kayan, selfish na paninindugan, manungod po digdio sa pandemic na iniyo, makakadamay kita nin iba. Kaya kung talagang day maiwasan na mag-preparar nin pagkaon, ipadara na sa nasamuya via Grab Food or Food Panda. Bago iyo, Angel, pwede man bagayan, apudan nindo sa Grab Food, o taday man makapasiring dyan sa Indo, ngantig pakidara na sa nakainiduman sa mga tawong iniyo. Oy, 6 minutos bago po mag alas 5 nin pagkahapon.
Ano pangayaan na pag-uristorya niya to digdi? Naramdaman nindo mga tugang. So ito baga po na lakdang legislative measure ni Congressman Joey manungod po sa pag-establisir ni na sarong Center for Disease Control. Na iyo po ang masimbag kung paano niya to imamanihar ang arog kayning sitwasyon ngunyan niya to, no? Naigwa kita nin pandemic. Paano hampangon kan sa tuyang gobyerno ang mga arog kayning padagka sa satuya pong sadod. So, ang naisipan po ni Congressman Joey Sarte Salceda, iyo po na mukna kan House Bill 6096 o ini pong prosupwestong pagbugtak o establisir nin Center for Disease Control and Prevention Act. So, ang latest po kaini yung mga tugang, pinuuna na daatabi na pag-debatian o pag-urulay-ulayan, duman po sa Senado. Duman sa Senado. Sigun po kay House Committee on Ways and Means, Chairperson Joey Salceda, ini pong panukalang batas na iniyo, saro po ini sa mga prioridad na modo ng legislasyon na binanggit po ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya pong State of the Nation Address kan 2020. Ini pong Center for Disease Control and Prevention. Ngunyan daatabi, ang Senate version kay niyo, pinagdidiskutira na po duman sa Committee on Health sa Senado, asin inaasahan daatabi ni Congressman Salceda na ini pong nasambit na legislation, maghahiro na daatabi ni na medyo makurukaskas. Lalong-lalo na po na nagkakapot kan committee ini duman sa Senado, ining Committee on Health, haranihon po kay Presidente Duterte na iyo man po ang nagbusol kay niong legislasyon na ini bilang sa iyang priority legislation. Ang may kapot po kan Health Committee sa Senado, day iba po kundi si Senador Christopher Bongo. Kaya madali da atabi na maipasar ini given na ang nagbubusol kay niyo, iyo po mismo ang presidente na haranihon man tabi duman ining si Senador Bongo. So ini pong lakdang na ini po, pig-file po ini ni Congressman Salceda kan nakaagi pa pong Enero 2020, last year, no? Last year pa ini bilang bago pa po maglaog, bago pa kita taritian kay ni pong COVID-19. Nagapilar man po si Congressman Salceda na dahil na po masyadong gibuon na burokratikon ahin siya, tangani po daang mas makaskas na magsimbag ini sa pangangaipukan panahon. Ining pinagmamauot na iniong saro pong ahin siya kan gobyerno, ang gusto pong mangyari ni Congressman Salceda na bawas-bawasan po ang burokrasya o bureaucratic red tape, tangani pong mas makaskas ang pagsimbag kay niyo sa mga padagkakan panahon. Dakilang may likha sa kalingat pang-unawa, mangyari ang iyong diwa sa langit at sa lupa. Bigyan mo ng sapat ang lahat sa araw-araw, turuan
kami sa pagmamataas upang maiwaksi ang Bueno, nabuta kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram. Pero bago yan, maray na hapon po kay Charo Tardales dyan po sa Civil Subdivision sa Sipida, Ragalbay. Siring man po kay Manay Mili Bitangkor dyan sa Bitano. payapa sa kalikasan ka. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan segundo distrito kan probinsya ni Nalbay. Sa ngaran kan mga pagiriba ko dyan sa Todi Congressional Office. And of course, ang kaibanan ko dito sa control, si Kuya Nalds Baldo. Ako po si Councilor Nong Dawal, nagsasabing mapasaindoan ka to ninunganin kaguranan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.